Daefluf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr yawbae jaceuq ma. Yawqgar navluf jawrluf-eu gaq-euq aqyuif nyir maernmr cawq yawqghaq navluf-anr Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma de. Uqshoe laer loer-anr nae ngaeqghae-euq tersar maqgaqlar nya jeq lawq. Gaqlar mya lor nyir deuq, tersar maqgaqlar nya laer aer mirnae par ngaeq pov jeq pyeuf ma de. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ja sawr-eu tersar maqgaqlar nar, yawsmr beuq arlawq. Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq garkawv-anr tafler-awr nae ja sawr-eu naqba ngaq-anr par lekeuv-awr nae parya ja sawr-eu mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma de. Ghaq caw bifnaeq laf deuq-anr maqaer, guiqlanq sar caw naeq laf deuq-anr maqaer, ngaq nae ngaeqghae-euq video deuq-anr tiqtiv shaer naeq-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya de. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Uqshoe tiqpov ngaeqghae-euq tersar maqgaqlar nya laer aer mirnae, aqduimaf aryaq nymr nymr laer zmq nae par ja sawr dav kar-euq arlawq. Narhaq dzeur-eu deuq gharduq-aq narhaq-eu maqpar loq nga lawr tae. Gaqler ngeur nar khawf lawr. Nymrcif nga teuq laer ngeur nar, Ermawf pu-anr ir-euq garkawv-anr tiqghaq lof-aer ja sawr ma arlawq. Ermawf pu-anr ir-euq garkawv-anr tafler-awr nae, aryaq nymr nymr laer aqduimaf ymr nae, naqli tiq haw-eu lafkhoer taf-aer maqga paq laer ngar jan ma. Aqyuif nyir deuq jawrluf ma lor, gaqlar mya lor. Aerkhawf laf-awq de. Lafov meuq paw jawr deuq-anr maqaer, taiq meuq paw jawr deuq-anr maqaer, laqbuiq mirkhanq paw jawr-eu, lawmir shav paw jawr-eu, aqduimaf kaqzaq maernmr ma-awr mirkhanq-anr jawr-eu dawqtawvluf-anr dawqcawq puq ma. Yeqsur Kali lafkhoer myavpyawq huiqnyir maqtser, huiqzaq nyir-aq maqtser, Miqyaer-euq dawqkawq tiqghaq lof dzawgeuf nya mae. Yawqha maqsiq nya-eu deuq, yawqha maqghovshaw nya-eu deuq khawfni narhaq laf nya mae. Ngar nya-eu ngar bym baqdanae aer nmr maqngeur. Tormar-iq nymrcif khawf tiqpov aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ja sawr gharduq tiqghaq lof danqbae kar-eu. Ermawf pu-anr ir-euq garkawv, Lurkaf yawhuiq 24 yawzaq 13-anr nae 35 lafkhoer anr-eu garkawv-anr guiqguiq aqduimaf ja sawr ma arlawq. Khoerngae, zaqlanr nyiq ghaq Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae shiflar kaq gar Ermawf laer kur-eu pu-anr ghof-ir-euq mae. Pyeuflar-euq garkawv khoerdeuq dawqtawvluf-anr aqyawfnyaf jaluf mae. Aqyawfnyaf khoerlof-aer jaluf bawqjaq luf ngae, Yeqsur aqyawfnyaf-euq dawqpae lar-awr, aqyawfnyaf naeq-aer canluf mae. Aerkhawf, Yeqsur nga laer aqyawfnyaf maqsiq ni, aqyawfnyaf-euq myavnuiv-anr daeqkaq taq-euq lof-aer dur-eu mae. Khoerngae, Yeqsur aer-eu, Nawnyaf aqjeq-euq garkawv jaluf te laer narhaq ngae, aqyawfnyaf myavpyawq nyiq khoer ni pyeuf-ir-awr yawfluf mae. Aqyawfnyaf-euq lafkhoer gaqlawr par laer myanr-euq tiq ghaq aer-eu, Nymq-mr heukaq heumyav nan-anr Yeqlursaqlaeq meuq lafkhoer pyeuflar-euq garkawv deuq maqsiq nya-eu daqzan nawr tiq ghaq jawr-eu taef nga laer aqyawf-anr aernaeq-euq mae. Gaq-euq nyir deuq tiqpov tiqnav arlawq, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq dzawgeuf ngaejawr-aq, uiyoer lavpaq-aer-awq, yatawq puq nga arlawq. Zaqlanr nyiq ghaq, Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq nyiq ghaq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Ermawf pu-anr shiflar kaq gar ghof-ir-euq mae. Khoerlof ghof-ir ngae, heumyav nan lafkhoer Yeqsur Kali-euq garkawv, heumyav nan lafkhoer pyeuflar-euq garkawv-anr tafler-awr nae Yeqsur Kali-euq garkawv ja sawr ja sawr-aer, aqyawfnyaf-aer ja ja-aer ghof-ir luf mae arlawq. Aqjeq mirnae ya ja nga ngeur nar, zanqler paq ghae duidui mae arlawq. Teumirnae Yeqsur Kali-euq garkawv ja ja-aer ghof-ir ngae, Yeqsur Kali aqyawfnyaf naeq-aer canle-euq mae arlawq. Yeqsur Kali aqyawf-anr ngae shawq ghofdaef lar-euq mae arlawq. Yeqsur Kali ghofdaef lar ngae shawq, Yeqsur Kali-euq garkawv ja ja-aer can-eu zaqlanr nyiq ghaq naeq-aer Yeqsur oedov-awr canle-euq mae. Aqmeq. Gaq-euq nyir deuq-or, Yeqsur-euq garkawv jaluf-eu, Yeqsur-euq garkawv jaluf-eu aqduimaf naeq-aer Yeqsur aqmyanluf jawr mae laer aqduimaf hageuf kar-euq. Aqmeq. Aqduimaf Yeqsur Kali-anr jaceuq-eu, Yeqsur Kali-euq garkawv jaluf-eu, Yeqsur Kali kakhof nya-eu garkawv, Yeqsur Kali zanqler paq-aer ghae-eu garkawv, Yeqsur Kali-aq Miqyaer pyeuf-eu garkawv ja sawr nar, aqdui naeq-aer Yeqsur aqmyanluf jawrluf mae laer hageuf kar-euq. Aqmeq. Aqjeq mirnae zanqler nga laer ngeur nar, Yurdav zanr tawqlof-eu yawhuiq yawmanr deuq, Lormav yaer deuq naeq-aer, Lormav sanqpaq deuq naeq-aer gmle-awr Yeqsur-anr muir-eu mae. Yurdav zanr tawqlof-eu yawhuiq yawmanr deuq, yawhuiq yawyaq dawqtawvluf, Yurdav zanr tawqlof deuq dawqtawvluf Yeqsur-anr muir-eu mae. Iqnan keuvni Yurdav zanr tawqlof khoerdeuq jawr-a siq. Yeqsur muir khoerdeuq jawr-a siq. Aerkhawf iqnan nar, Yeqsur muir le laer mqpar aer-a. Ngamaf-aer Yeqsur-anr uqduq tanq-eu ma. Ngamaf-aer Yeqsur-anr jan-eu ma laer aer mae lawq. Aqjeq ghae mirnae arnav nav-aer ganrlar-euq nga. Arnav nav-aer ganrlar-euq nga lawq. Ganr duidui mae lawq. Yurdav tsawrhaq deuq Yeqsur-euq zaqlanr deuq-anr maq lavbyov jir nya-aer, ngamaf jir Kalizaq ma laer aer-aer iqnan keuvni jawrluf mae. Kae, garkawv heu nar taq-awq. Yeqsur-anr muir-eu-aq, aqdir aqma Yurdav zanr tsawrhaq tawq mae. Yurdav zanr tawqlof deuq mae. Yeqsur-anr tafsaef-eu-aq, Yurdav zanr tawqlof deuq mae. Yeqsur Kali-anr bi-eu-aq, Yurdav zanr tawqlof deuq mae. Iqnan nawr-aq maqsiq. Iqnan nawr-aq bi khawfni gaq-eu janrgeuf-eu maqsiq. Iqnan nawr-aq bi khawfni Yeqsur-anr jan-eu janrgeuf-eu maqsiq maqaer nya-a lawq. Taq-awq heukawr-aq, zaqlanr nyiq ghaq Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae siqlar kaq-eu garma-anr Ermawf pu-anr ghof-ir luf ngae, Yeqsur garkawv ja jar can-anr Yeqsur aqyawfnyaf naeq-aer dovlar-awr nae, aqjeq garkawv ja jar can le nawnyaf laer narhaq ngae, heumyav nan-euq lafkhoer pyeuflar-euq garkawv heu maqsiq nya-eu daqyan nawr tiq ghaq taef nga laer aernaeq mae arlawq Yeqsur-anr. Arlawq tiqpov tiqnav uir yoerlar paq-aer jir ghae nga Jarlif dzawgeuf aer-a lawq. Khoerngae povjar Yeqsur aqjox aernaeq nga yawzaq 19-anr, aqjeq-euq garkawv laer Yeqsur aqyawfnyaf-anr narhaq ngae, aqyawfnyaf aer-eu, zaqlanr Naqzaqlaer puyaq Yeqsur-euq garkawv tawr. Tsawrhaq khoerghaq Miqyaer-euq maeqshi hawr-eu tsawrhaqzaq-euq maeqshi, aqyawf ngaeq-eu tmr-eu mr-eu shar-eu lafkhoer Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu baoq zawr huiq-eu ghaq mae laer naeq mae lawq. Sharnoeq-awr sher, aqduimaf irnmr sharnoeq-awr sher. Khoer nyiq ghaq ngaeqluf-eu-aq, Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq laer siqlar nya-a lawq. Aqmeq. Nawr ngar dawq ngaeqluf-eu Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq nya laer siqlar mya lor nyir deuq. Nawr dawq ngaeqluf-eu Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq nga laer aqcawq siqluf mae lor nyir deuq. Iqnan tsawrhaq, iqnan Kalizaq ghawqmya ghaq, iqnan Miqyaer gar mr zaq ghawqmya ghaq, uiqler ngaq nae Yeqsur garkawv maqja, pyurshuir garkawv taef-aer ja mae. Khoerghaq pyur khoer jav-eu, heughaq pyur khoer jav-eu, khoerghaq lo khoer jav-eu, heughaq lo khoer jav-eu, khoerghaq nymr khoer tsov muiq taq-euq, heughaq nymr khoer tsov muiq taq-euq. Cawqcif ka nar aqjox ghae-eu, nuipyav ka nar aqjox ghae-eu, caer aqgeu jeq ka nar aqjox ghae-eu, aqgeu jeq pov nar aqgeu jeq, pyurshuir garkawv taef-aer ja mae arlawq. Nymq-mr sarka Miqyaer gar mr yaq ghawqmya ghaq, Kalizaq deuq ngar jaeqtaq-awq. Saqlaq deuq khawfni pyurshuir garkawv taef-aer ja-eu mae. Tsawrhaq nyiq ghaq smr ghaq uiqler ngaejawr-aq, gaq-eu nyir deuq, tsawrhaq nyiq ghaq smr ghaq uiqler ngaejawr-aq, Yeqsur Kali-euq garkawv ja kar-euq. Aqmeq. Yeqsur Kali-euq garkawv ja gar Yeqsur Kali jawr-eu mae. Maqtaeq 18:20 lafkhoer aertaq, tsawrhaq nyiq ghaq smr ghaq ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr uiqler nar, aqyawfmaf-euq ghanrcae ngar jawr ma laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Nyiq ghaq smr ghaq maqngeur-a siq. Zaqlanr khoer nyiq ghaq nyiq ghaq taef-a. Aerkhawf Yeqsur-euq garkawv jaluf mirnae, Yeqsur aqyawfnyaf naeq-aer dovlar-awr nae, aqyawfnyaf naeq-aer dawq ja jale-euq mae. Aerkhawf aqyawfnyaf-euq myavnuiv-anr yawrcuini Yeqsur nae lavkaq naeq baqdanae, Yeqsur nga laer maqhaw siqnya. Yawzaq 20-anr jawr boftaq nga laer aqduimaf par-awq kar-eu. Pirma deuq hawr-eu aqdui-euq sanqpaq deuq aqyawf yashirni yarkhaq dar-awr dar-awq laer aer-awr, aqcawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq-awr nae lafyaq khoertav tafsaef-euq mae. Yurdav zanr lafkhoer tawqluf-eu yawhuiq yawmanr heudeuq, Lormav yawhuiq daef-aer ghawqler taq-awr panr taq-awr, Yeqsur Kali-anr yaeqbawq-aer janr-eu mae. Yeqsur Kali-anr aqjox ya nyaef nga laer yawqjawr nav-euq jawqluf mae. Yeqsur Kali-anr aqjox ya lavsaef nga laer, Yeqsur-anr iqbax aqjox ya taq nga laer yawqjawr nav-euq jawqluf mae. Aerkhawf, Yeqsur-anr aqjeq janr nya la? Yeqsur-aq tsawrhaq lor iqnyir deuq. Iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq Yeqsur-aq Yurdav tsawrhaq tsawrjeuq-a laer aer-aer hageuf luf mae arlawq. Ngeur mae, siqnya jir paw nar tsaq mae. Yeqsur nar Yurdav-euq tsawrjeuq lafkhoer nae daefle-euq shiqshaq jir pi-euq tiq ghaq pyeuf mae arlawq. Aerkhawf Yeqsur-aq aqsurghaq laer ngeur nar, mqbae mirbae yawsanr mae. Yeqsur-aq kakhof ghaq pyeuf mae. Yeqsur nae maqbae-euq tiqjeq maqjav. Yorhaq yawhuiq 1-eu aqsmr bae gui haw, Yeqsur Kali-aq yawqjeq navluf-anr bae-euq ghaq mae arlawq. Aerkhawf iqnan tsawrhaq ghaq Yeqsur-aq bae-euq yawsanr-a laer, Yeqsur-aq kakhof ghaq laer, Yeqsur-anr jan nar mqmaq byav yadaef mae, Yeqsur-anr jan nar mq khoertav jawr mae laer aer khoer laqga taq taq-awr yawdaef daef-eu mae. Ghawqmyani jawr mae mrtsaq khoertav. Jarlif heu tiqdeuv sar tiqdeuv aqduimaf haw-awr gui-eu ngae, aqjox yamawr nga laer ngeur nar, aqduimaf-eu yaq 23 nae 24 par ngae jar aqjox yamawr nga. Khoerngae aqyawfnyaf ghoflar-awr, khoerngae aqyawfmaf ghoflar-awr, aqyawf yaq 22 nae nga, ngamaf-euq armur lafkhoer anr-eu zaqmiqzaq tiqpav na deuq khawf, zanqler paq-aer ghae-eu garkawv heu ngamaf-anr janaeq laf-euq mae. Nymr shawq yawnaf-aer aqyawfmaf lmqbymr-anr ir ngae, aqyawf-euq ghawrmawr-anr maqmawr-aq jer. Khoerngae, aqyawfmaf ghoflar-awr ngamaf yawsanr lafkhoer mqtav ghaqkhaer-anr yamawr-awr, aqyawf daefluf mae laer aqyawf janaeq laf-eu mae jer. Aqyawfmaf-anr janaeq laf mae jer arlawq. Heulof-aer Yeqsur-anr bae janaeq mae heu aqyawfnyaf. Lmqbymr-anr Yeqsur-euq lmqbymr-anr haw-ir ngae, Yeqsur-euq lmqbymr, Yeqsur-euq mawrdo maqmawr-aer, Yeqsur-euq ghawrmawr maqmawr-aer, ghoflar-euq yaqmiqzaq khoerdeuq nae janaeq-euq tiqtiv Yeqsur-anr par janaeq-euq mae arlawq. Aqjeq mirnae nga, aqyawfnyaf Yeqsur-anr bae, Yeqsur nga laer maqsiq nya arlawq. Khoerngae povjawr-aq, yawzaq 21-anr jawr boftaq nga, ngamaf-euq tsawrhaq tiqpav na deuq lmqbymr-anr haw-ir ngae, zaqmiqzaq khoerdeuq aer-eu lof-aer yamawr-euq khawf, aqyawf-anr maqmawr-aq jer laer Yeqsur-anr aernaeq-euq mae. Zaqlanr nuideuq ghae lmqbymr-anr par caev haw-awr, Yeqsur-euq ghawrmawr-anr maqmawr-euq mirnae ghoflar-awr par caflar-euq mae laer aer-eu mae lawq. Yawzaq 25 jawr boftaq nga ngeur nar, khoerngae Yeqsur aer-eu, nuima kafdui ni ghae-eu tsawrhaq deuq-or, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq naeq-aer nae aertaq-euq dawq dawqtawvluf-anr maqjan coer nya lor. Kali khoerlof-aer yadaq-awr aqyawf-euq yawshaef khanqsaer lafkhoer ya urler taef-a. Maqngeur-a lor laer aqyawfnyaf-anr aernaeq-euq mae. Khoerngae, Morseq hawr-eu Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq nae aqyawf-euq garkawv boftaq-euq gar nae danqbae-awr, Jarlif lafkhoer aqyawf-euq garkawv boftaq-euq dawqtawvluf, aqyawfnyaf-anr dawqtsuif maeqnaeq-eu mae. Gaq-euq nyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur khoerngae povjawr-aq, aqyawfnyaf-anr bae nuima kafdui ghae tsawrhaq-or laer aernaeq-eu mae. Khoerngae ghawqshar noeqpaq ghae-euq mae. Arlawq, aqyawf-euq garkawv Jarlif-anr boftaq-euq garkawv dawqtsuif puirnaeq-euq mae. Aqyawf-euq garkawv Jarlif-anr Morseq nae boftaq-euq garkawv dawqtsuif puirnaeq-euq mae. Arlawq, yawzaq 21 jawr boftaq nga. Aqyawfnyaf irluf-eu pu-anr irkeuv ngae, Yeqsur pu khoer pu-anr maqurler ni maeqhu paw ir-eu laer ghae-euq mae. Khoerngae, aqyawfnyaf aer-eu, Heugar yaf-awq tawr. Nanrma gar-anr shaw ngar. Uqcif khawf cifle shaw-iq ngar laer aernaeq-euq mae. Aqyawfnyaf shar duidui-eu mae. Khoermirnae, aqyawfnyaf naeq-aer hawjawq jawqluf ngae, aqyawfnyaf aqyawf kaqmur yur-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-euq mae. Khoerngae, kaqmur khoer ngawqpyaeq-awr, aqyawfnyaf-anr bif-euq mae. Khoerngae, aqyawfnyaf-euq myavnuiv daeqkaq taq-euq lof-aer dur-eu khoer panlar-awr, Yeqsur nga laer yasiq-euq mae. Garpaer ghoflar luf ngae, Yeqsur aqyawfnyaf-euq maeqshi byovkhaf shawr-euq mae. Gaq-euq nyir deuq-or, yawzaq 31 keuvni, 32-anr nae 35 irnov par gui taef-a. Heu lafkhoer aqjox boftaq nga ngeur nar, Yeqsur Ermawf pu-anr irkeuv ngae, pu-anr nae irdzeur laer laejae luf ngae, aqyawfnyaf taq-ir dzeur uqcif taw tawle ngar, nganyaf naeq-aer yaflar-awq laer kur-awr, aqyawfnyaf naeq-aer urler-awr irkanr le ur ngaejawr-aq, civ haw dzaq-euq mae. Khoerngae, Sanqpaq Yeqsur kaqmur ngawqpyaeq-awr, aqyawfnyaf-anr maqbif-euq yawkaq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-euq mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awr kaqmur ngawqpyaeq-aer nae bifngae. Aqyawfnyaf-euq myavnuiv-anr daeqkaq taq-euq lof-aer dur-eu heu Yeqsur nae pannaeq ngaejawr-aq, Yeqsur nga laer, Yeqsur nga laer hawshiq-euq mae. Aqmeq. Yeqsur nga laer hawshiq ngaejawr-aq, Yeqsur aqyawfnyaf maeqshi byovkhaq naeq-euq mae. Gaq-eu nyir deuq-or, aqdui tiqpov tiqnav aqdui-euq daefzir lafkhoer nuima cawv-eu jeq, noeqshaq-eu jeq, ngoer-eu jeq, nar-eu jeq, gawr-eu jeq, aqcawq ja bu ja doerlar-eu jeq, aqcawq lav pyavlar-eu jeq, aqcawq lav shaqlav yanqlar-eu jeq yatanq puq ngae, Yeqsur ngaq naeq-aer maqjawr nya laer noeq-eu mae. Gaq-eu nyir deuq-or, Yeqsur Kali-euq garkawv yawmyaq myaq-aer ja-awq. Yeqsur Kali mrnya-eu garkawv, Yeqsur Kali janrnya-eu garkawv yawmyaq myaq-aer ja kar-euq. Khoerlof-aer janr ngaejawr-aq, Sanqpaq Yeqsur aqdui naeq-aer aqmyanluf jawr-eu mae. Aqmeq. Khoerngae povjawr-aq, Yeqsur uqshoe lof-aer aqyawfnyaf ardzaeq cawq-eu baqdanae kanr urler-awr hawdzaq taf-euq mae. Kaqmur ngawqpyaeq-awr Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awr aqyawfnyaf-anr birnaeq-euq mae. Aqyawfnyaf-anr bifnaeq ngae, aqyawf ghawrmawr khoer Yeqsur nga laer bisiq nya-euq mae, aqha nya. Khoerngae povjawr aqyawfnyaf jir Yeqsur nga laer siqnya-eu naeq-aer aqyawf ghawrmawr byovkhaq naeq-euq mae. Aqjeq ghae mirnae aqyawf ghawrmawr byovkhaq-euq laer aer-eu garkawv heu dzawgeuf paq-aer ghawqmya jav siq. Aerkhawf heukawv maqpar ja shawr. Aermawf pu-anr ir-euq garkawv-anr tafler-awr nae tserdov-awr nae dzawgeuf jeq pyeuf ma. Arlawq, aqjox boftaq-euq nga laer ngeur nar, aqduimaf haw-eu ngae, Yeqsur aqyawfnyaf-euq maeqshi byovkhaq naeq ngae, yawzaq 32-anr garpaer ghoflar ngae, garpaer ghofler luf ngae, aqyawfnyaf-anr dawq ngaeqcawq lar-awr, dawq ngaeqcawq laf-awr Jarlif dawqtsuif panmaeq naeqlaf ngae, aqyawfnyaf nuima lafkhoer keuvni anr anrlar mir-a tawr laer aqyawfnyaf yawkaq jav-eu mae. Yeqsur nga laer siqnya-awr Yeqsur byovkhaq naeq ngae haw-eu, garpaer ghoflar ngae, arnyaf-anr Jarlif-euq dawqtsuif panmaeq naeqlaf ngae, nuima lafkhoer keuvni anrlar mya tawr laer aer-eu mae. Yeqsur nae dawq ngaeqnaeq-euq baqdanae nuima lafkhoer keuvni anrle-eu mae. Laqkhaq caer le-eu mae. Nuisar zale-eu mae. Gaq-eu nyir deuq, aqdui-euq daefzir lafkhoer jir Yeqsur-euq tersar yagaq ngaejawr-aq, laqkhaq caer lar-eu mae. Nuisar zalar-eu mae. Aqmeq. Yawzaq 33-anr nae lafov gui ngaejawr aqjox boftaq nga. Aqyawfnyaf tiqpov taef-aer cawqtur-awr nae Yeqlursaqlaeq meuq-anr le-euq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr par le-euq mae. Khoergar lekeuv ngae, ghaqkhaer 11 ghaq hawr-eu aqyawfmaf naeq-aer jawrluf-eu deuq tiqgar taef-aer uiqler-awr jawrluf gar yamawr-euq mae. Gaq-eu nyir deuq, sharnoeq-awq sher. Aermawf pu-anr ir-eu heu nyiq ghaq, ghaqdoer-anr muir can doer-awr pu-anr ghofkeuv-awr uqcif cif le-euq, Yeqsur nga laer Yeqsur-anr yamawr duq mae. Yeqsur nga laer yamawr duq naeq-aer Yeqsur byovkhaq naeq-euq baqdanae, uqcif khawf mqpar yaf ni tiqpov taef-aer cawqtur-awr Yeqlursaqlaeq meuq-anr par le-euq mae. Sharnoeq-awq sher gaq-eu nyir deuq, aqdui-euq daefzir lafkhoer Yeqsur Kali naeq-aer tanqpuq mawf-eu baqdanae Yeqlursaqlaeq meuq-anr uqcif sanr-anr par le-euq mae. Oernar nar can doer-eu lawr. Gaq-eu nyir deuq, aqduimaf tiqpov tiqnav Yeqsur naeq-aer tanqpuq ler-eu, Yeqsur naeq-aer guiqlanq shar taf ler-eu, Yeqsur naeq-aer cawqcawq taf ler-eu, Yeqsur-anr jaceuq ler-eu, ghaqdoer doer nya laer noeq laq, nuima cawv nya laer noeq laq, jawrshar maqdov nya laer noeq laq. Aqduimaf guiqlanq sharler keuv-a nar, or jawrshar maqdov nya nawr le-awq, or darcuiv nar nya nawr le-awq, mqmav nar nya nawr le-awq, ngar maqdan nga nawr le-awq laer aqcawq-anr taef-aer daeqlaef luf mae. Nawq-euq gharduq saflar huiqlar-eu gharduq Miqyaer geufmawf mae. Aqmeq. Nawq-euq ghawrmawr, nawq-euq myavnuiv, nawq-euq nuima nae Yeqsur aqyawf-euq ghawrmawr bimawr mawf-euq mae. Aqyawf naeq-aer bi tanqpuq-euq mae. Nawq miqyaq tanqpuq gar aqyawf geufmawf mq nga, nawq-eu yaq tanqpuq gar aqyawf geufmawf mq nga. Nawr kof daq-iq naeq-aer nawq-euq ghawrmawr naeq-aer tanqpuq mawf-eu Yeqsur pyeuf-eu mae. Aqmeq. Jancoer nar hageuf, maqjancoer nar maqya hageuf-a. Uqshoe aqduimaf nae cuiv aerkeuv ghae lof-aer, Yurdav zanr tawqlof khoerdeuq iqnan keuvni jawr mae. Yurdav zanr tawqlof deuq-aq, aqyawfmaf arhu yaerdawq khofdawq lafkhoer aertaq-euq jawrnan khoernan-anr uqduq tanq-eu mae. Yeqsur Kali nga taq laer ngeur nar, Yurdav zanr tawqlof-eu deuq jawrnan ngae nan maqghofdaef larni mirtsa panq-euq mae. Arlawq, khoerlof durni Yeqsur Kali nar, aqyawf ghofdaef lar-euq-aq, jawrnan jir-awr tiqnan nan tiqjawr lafkhoer yawpae ngae nan ghofdaef lar-euq mirnae, Yeqsur ghofdaef lar-euq ngae nan aqduimaf uqduq tanq ma. Yeqsur ghofdaef lar-euq ngae nan aqduimaf uiqler-eu ma. Yeqsur ghofdaef lar-euq ngae nan aqduimaf Yeqsur naeq-aer tanqpuq ler-eu ma. Aqmeq. Yeqsur aqyawf ghofdaef lar ngae nan aqyawf zaqlanr deuq naeq-aer bimawr-eu mae. Yeqsur aqyawf ghofdaef lar ngae nan, aqyawf-euq zaqlanr yaqmiq aqbur deuq-anr khawf bimawr-euq mae. Yeqsur aqyawf ghofdaef lar ngae nan, zaqlanr deuq-anr huq laer baw-awr nae, Yawsanr Miqyaer baw-anr naeq-euq mae. Yeqsur aqyawf ghofdaef lar ngae nan, irmawf pu-anr ir-eu heu nyiq ghaq-anr khawf ni, kaqmur ghawqpyaeq nae Miqyaer guiqlanq jaceuq nae bidzaq-euq mae. Yeqsur aqyawf ghofdaef lar ngae nan, zaqlanr deuq dirbeqlir lan-anr bae ngaqshaq nyiq luf gar jir aqyawf ghawrmawr bimawr-euq mae. Yeqsur aqyawf ghofdaef lar ngae nan, zaqlanr deuq uiqler taq-euq gar dovlar-awr, nawmaf nuisar of luf-ur laer guiqlanq biflar-euq mae. Tormar-iq, Jarlif yawoer-euq jawrnan maqngeur nar-aq, Yurdav zanr tawqlof deuq jawrnan nga nan, Yeqsur aqjeq janr taq mirtsaq panq mae. Nuisar of luf-ur laer jir maqaer-aq, arlawq, zaqlanr deuq jir maqbi mawr-aq, arlawq, mirtsaq duq lmqbymr mae panq mae, arlawq, nymr nymr-aer aernar, Yeqsur Yurdav zanr tawqlof-eu deuq jawrnan nga nan, lmqbymr mae panq mae, arlawq. Aerkhawf, aqduimaf Yeqsur-anr jan-eu deuq uiqler ngae nan, Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq mae. Haleluya! Aqduimaf uqduq tanqluf ngae nan, Yeqsur ghofdaef lar-euq mae. Aqduimaf uqduq tanqluf ngae nan, Yeqsur aqyawf-euq ghawrmawr zaqlanr deuq-anr bimawr-euq mae. Yeqsur aqduimaf uqduq tanq ngae nan, aqduimaf uqduq tanq ngae nan, Yeqsur aqyawf-euq ghawrmawr, aqyawf zaqlanr yaqmiq aqdeuq-anr khawf bimawr-euq mae. Aqduimaf uqduq tanq ngae nan, Yeqsur aqyawf ghawrmawr Maqli-anr te bimawr-euq mae. Yawbae cawv-anr aqduimaf jawr ghae maqlawr. Yeqsur Kali-euq garkawv, Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq garkawv maqjawr jir-aq siq de. Yawqjawr yawqpov yawqjav siq khardan ngae mir davlar ma. Aqyuif nyir deuq noeqtmq-eu lafkhoer lofluf-eu yawqghaq navluf-anr Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqduimaf Jarlif maqgui jir-euq ircuf jav siq. Hawkar-eu aqduimaf yawzaq 34-anr jawr boftaq nga. Tsawrhaq khoerdeuq aqyawfnyaf-anr aernaeq-euq, Sanqpaq Yeqsur aqdirma-aer ghofdaef lar-euq mae. Aqyawf-euq ghawrmawr Sirmoq-anr bimawr-euq mae laer aernaeq-euq mae. Yeqsur ghofdaef lar-euq Beqtuvluv ghae mawr ghaq-euq mae. Sirmoq Beqtuvluv ghae mawr ghaq-euq mae. Zaqlanr khoer nyiq ghaq jir mawr ghaq-euq mae. Maqya mawr-euq myav jawr-a siq. Aqyawfmaf khoerlof-aer jaluf ngae, aqyawf khoer ngae mir, aer-awq heudeuq ghae maqanr-a de. Yorhaq sanqbof bae anr-eu mae. Aqyawf khoer ngae mir, aqyawfmaf khoerlof-aer Yeqsur garkawv ja ja jawr ngae, Yeqsur tiqpov taef-aer aqyawfmaf zaqlanr deuq Yurdav yanr tawqluf-eu aqyuif cu deuq-anr guv, Lormav yaer deuq-anr guv baqdanae larghov piqtae jawrluf ngae, Yeqsur larghov maqpaw taq. Aqgar nae dovlar-euq maqsiq. Dovlar-awr nae aqyawfmaf-anr cae yawflar-awr, nawmaf nuisar of luf laer biflar-euq mae. Aqmeq. Nawmaf nuisar of luf laer nuisar of jeq bif-euq arnan pyeuf mae. Aqduimaf uqduq tanq guiqlanq sharluf-eu ngae nan-aq, aqduimaf-anr Yeqsur Kali nae nawmaf nuisar of luf laer nuisar of jeq bif-euq arnan mae. Hu laer baw nae Yawsanr Miqyaer baw-anr naeq-euq arnan pyeuf mae, arlawq. Aqmeq. Aerkhawf iqnan nymrcif khoerkawv ja sawr nmr maqngeur. Aerkhawf Yeqsur ghofdaef lar-euq garkawv-anr ja sawr-eu mirnae ghawqmya gar aer keuv-eu ma, arlawq. Noeqtmq lafkhoer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq ghaq navluf-anr guiqlanq huiqma de. Kae, yawzaq 35-anr jawr boftaq nga. Khoerngae aqyawfnyaf khawf garpaer pyeuflar-euq garkawv maqaer, kaqmur ngawqpyaeq ngae Yeqsur nga laer yasiq-euq garkawv maqaer, aqyawfnyaf aqyawfmaf-anr janaeq-eu mae. Gaq-euq nyir deuq, nawr Yeqsur Kali-anr tanqpuq ghaq maqlor. Nawr Yeqsur Kali-anr janlar ghaq maqlor. Nawr Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf ghaq maqlor. Tormar-iq, Yeqsur Kali-aq daefluf mae laer aer-eu garkawv, Yeqsur Kali-aq kakhof ghaq mae laer aer-eu garkawv, Yeqsur Kali-aq aqdui-anr kakhof-eu gharduq kamq shir-awr duqpanq uqtaf ghofdaef lar-awr, aqdui gharduq mq khoertav jawryar lavsav luf-eu garkawv aqcawq-anr janaeq kar-euq. Aqmeq. Aqduimaf aqcawq-anr janaeq ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur aqdui naeq-aer jawr-eu mirnae aqduimaf ghaq anr-eu mae. Aqduimaf bym mirnae byaev mirnae maqnga. Yeqsur Kali-anr nawr aqjox tanqpuq le laer khoerlof-aer aqcawq-anr janaeq-awq. Nawr Yeqsur Kali-anr aqjox janlar le laer nawr khoerlof-aer janaeq-awq. Heu Sanqpaq Yeqsur Kali geufmawf-eu laqkhaq caer guiqlanq dawq pyeuf mae. Aqmeq. Tormar-iq, aqduimaf Yeqsur Kali-euq ghofdaef lar-euq garkawv-anr tafler-awr nae ja sawr-eu nymrcif heugar naq kar-euq. Yawqpov yawqdan ngae mir, nishawq uqcif laer maqaer nya, sarpaeq uqcif laer maqaer nya. Khardan ngae mir, nishawq uqcif dan nar nishawq cif heulof-aer waqpaq-iq ya nar khawf davlar, miqdzaq lar nar khawf davlar, tiqpov nav miqdzaq miqkhaq mirnae waqpaq-iq maqdavlar nya, line maqdavlar nya, Facebook maqdavlar nya, line maqloe nya, arlawq, line sof maqjanr nya, arlawq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, nymrcif Miqyaer-euq dawqkawq tiq ghaq lof-aer ja sawr-eu lafkhoer uiqlar-euq gaq-euq nyir deuq ghaq navluf khoertav nuisar of-eu laqkhaq caer-eu tsofngaer ghae tsaqler dzoerler ghoe nya gaqnya-eu nawmaf-euq mrkar sarkar-eu jeq navluf khoertav guiqlanq baw-awr yawdaef daef lafkhoer, Miqyaer-euq saeqkhanqsaer dovlar tiq ghaq sar tiq ghaq pyeufluf laer, nymrcif heugar aryamq heuya lafkhoer heugar navkar-euq. Aqmeq.